guys! Kakabsat ko nga Ilocano, adatoy man ni Jennifer Miranda nga umay mangibasa kada kayo, iti maysa adaniw na pauluan, ti ayat no damdamo. Ti ayat no damdamo, tumaytayab I love you too. Saan akumpleto ti aldawyo, no di mo maisawang taayat mo. Kanayon iti datyo, jay restaurant mangmangan kayo. Mabain ka pa'y nga agisubo, ta si sasango ni mahal mo. Tep-tep palampay ti umutot, takababain no innamaango. Agkarangal-ngal pa'y ti chewing gum, tapno tasang aw mo, ket na banglo. Ti ayat no damdamo, kasta unay ti kinasweet yo. Kanayon ti innawag yo, di maung-ungpot ta saritaan yo. Ti ayat no damdamo, ited ka nga ited iti regalo. Mansari, anniversary, kanayon nga iselebrar yo. Ti ayat no damdamo, no agpasugnod ka mangay ayo. Ited na amin akayat mo, at dapay chocolate ken sabong. Ngam no ti relasyon yo ket nabayagan, bain-bain yo ket naikkaten. Numangan kayon jay restaurant, agdawat ka pay ti extra rice. Ket numat makauttot ka, uray mula ipuyong ken kuana. At damot dagitay dadduma, iyottot dapayen ijero pa na. Kasta itan ti makuna a sweet, uray awan ti sabong ken chocolate. Tinapateg agkadkadwa kayo, ken napintas ti langan-langan yo. Ket inton agden na kayon, tumaytayab to dagiti plato. Saan kayon nga agkinaawatan tanag nga ngato dagiti pride yo. Awanan ti agpakumbaba, agpinangatuan kayon adwa. Relasyon nyo awan nagmamaayan na, taaduitan ti agsisina. Okay, hopefully nagustuhan ninyo guys. Thank you so much sa lahat ng mga sumusuporta sa aking songs at daniw ngayon na ipatpatangatang dito yung Facebook page tayo. Kat sapay kumata di kayo nga maumuma. Tulungan da ko maapo nga mangi share tapno umado iti dumakkel ti community tayo. Ket agyaman akmet kadagiti kanayon nga agi-share, agkom-comment. Pasensya kayo no ha anak nga makareply amin kadagiti comments yo. I am trying my best naman po nga makareply. Pero syempre katulong nakmet dito abroad iso nga adumot dagiti aramidek, adumot ti pagkaabalag. Kat agyaman ta ada kayo lata nga mang subsubaybay kanya. Thank you, and God bless us all.